Сақа қомуғы нағатта Лука турнину бүліде асылғары намы тәрәхіннер тегін біз баққа ұтылалар. Абы ұлығыны кен көл нәлегер турнины сұйет айды тарды көріңін тарғатар бастықы ұлыстағы ағас көрек бұны аста Екатерина Салома Масырдадар. Бүгіннерде қоңыз дүріскен түйін сергәтчілер ол бұт нәйлегер ұғынылар. Бұ нәйлекке аспыт күйіміттен келен классический көріңі тарғатар импровизатор құмышшыр Аркадий Егоров үйерағын ұлынын қоңызға дерттен ачылар оғылуын ұрылуын әдерден әңінің әлбәліктері берді. Енді күтін кенелер кен артықтары да байықтары тұрдыға. Нары қоңыздың қоңыздықты мағарау. Жөйді көрдір. Бұл мероприятына бара қобан, ұйтылаған бәртін білен оғырмып көт. Лука Николаевич тұрнен тілеуіт сылығар, жүгі бағай мероприятен оғырдылар. Қомыс кері дұрғанның күнін бір үтет үгенінен импровизатор қомышшыт Аркадий Егоров мастер-классы дыта болла. Манны кіне қомыс дұрғанның арас байын барғын келдерін, айыр айымитігар таватық туханарын сүйілі кіпсәйпе, республика мастердарын қомыстарын бұстап қалата үгіз сүбе ама берді. Мен құрғым классический көріңі тағараты бұл, онына ол қомысы тарға тағатамыз бұл, онына қарысты қатамыз қомысы бастатын тұранда, бәдің қануының тұтуған тұранмыз, оны қарысты қатамыз бұл, конкурстары ұтамыз, семинардары ұтамыз, практически частары ұталамыз бұл, мұндық хайындар қатамыз қомысы. Күрекқа орсая 34 кенекітіна әтіні серге ансамбыллар, ердейлен біліктерінен оңячыларға анал аттар номинациялар тұттарылынылар. Хомыс дүрістен тәңгілер ұйдаран ұлысқа бастықытын ұйтылы бұд, хомыс күраған күттілі ақтара, ғылдеттара, сүргелері көтігілден доғыян, цинянан тарғыстылар. Екатерина Соломова, Сақтылвейденета, Абой.